Salom ma hubanta haganupan. Selamat hari Minggu, pakon selamat markebaktian ma hubanta haganupan. Tarpuji ma Tuhan Naibata sipaluah banta, bani haganup goluh pakon pargoluhanta das hubani sadari on. Liturgi sadari on ibuat humbani model B, Bravo, domma tertera bani layar. Sadari on ibahen do horja banggal na pansing. Imasuki hita ma minggu na paonomhon dob Trinitatis, na gabe topik mingguan, Naibata do batar-batar banta. Tema GKPS tahun 2024, hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Subtema, pataridahkon hita ma hasirsironta, pasautkon hadoharon pakon hadameion i tongah-tongah ni masyarakat ampa negara, maronjolan bani hapintoron ampa hasintongan. Ase pasirsir hita ma uhurta, pungkah uhur na martarima kasih pakon ibagas malas ni uhur. Ibere panorang saat teduh. Amen. Riap ma hita jongjong. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 204, bait 1 pakon 2. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ase marparlahou na talup nasiam bani Tuhan in, gabe harosuh tumang Bani, marbuah nasiam bani sagala horja na madear, anjaha martambah bani nasiam panandaion pasal Naibata. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na i nagori atas simada hasintongan, holong ma uhurMu, bere Ham ma TonduyMu manorangi uhurnami, ase boi itimbangi anjaha ibotoh hanami harosuh pakon na so iharosuhkon Ham. Hasomani janah togu-togu Ham ma hanami, ase margogoh hanami mangkorjahon harosuhMu, janah ase boi ibagas na sintong pardomuannami pakon Ham bani panorang on, marhitei-hitei Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Pujionnami do Ham halani dear ni layakmu. Ai Ham do arta na harga, poltik ma ijolom hanami in. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 404, bait 1 pakon 2, bani bait paduahon ase riap hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na i nagori atas, paridop ni uhur mangidah hanami. Na roh do nuan hanami jolma pardosa on hu lobeimu, mansopotkon dosanami na mabuei in. Hotop do hiranan hasoman, na mangarapkon pambahenan na madear humbannami. Gati homa do hanami lang parduli hubani hasoman, janah gati hanami hurang sirsir manjalo pardearan humbani hasoman. Habasaron, halayakon pakon lumbang ni uhur, gati lang jumpah bannami. Hurang sirsir mangarusi pingkiran ni hasoman, parsahap pakon pambahenannami, gati paroh ringis ni hasoman. Gati lang na madear ibahen hanami balos ni na lang madear na binahen ni hasoman dompak hanami. Hurang do hanami manonggohon hasomannami. Hurang ringgas do hanami mangapohi halak na ibagas pusok ni uhur, patoguhkon halak na ibagas hagalekon pakon pandolean. Sonai age padannami dompak Ham, gati do lang isuhuni hanami. Halani ai ma ase roh hanami mansopotkon dosanami. Maidop ma uhurmu, sasap Ham ma dosanami in. Pargogohi, janah ajari Ham ma hanami mandalankon hatamu ibagas goluhnami. Ipangindo hanami on hu Bamu, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus, Tuhan janah Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Tapi Naibata, domma ipatalar holong ni uhurni ai banta. Ai marhitei na matei Kristus mangkopkop hita, sanggah pardosa ope hita. Ase lambin maluah ma hita nuan, humbani ringis ni in marhiteihonsi, dob ipintori hita ibagas darohni ai. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Domma isasap haganup dosanta, janah domma ipatalar holongni hubanta. Domma ipilih hita laho manaksihon holongni, laho ma hita mangambilankon Tuhan parholong in. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 299, bait 1, 2 pakon 3, bani bait patoluhon ase riap hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Tenger ma uhurta bai Tuhan in, ai ipasonang do tongtong uhurta, manggoluh barang matei pe hita, sai Ia do na gabe haporusanta. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 251, bait 1, 2, 3 pakon ni 4. Paima itangar hita penegasan warta jemaat, ibere lobei panorang hubani seksi na maposo. Ase bani nasiam na maposo, ibere ma panorang. Shalom. Selamat hari Minggu untuk kita semua. Horas. Terima kasih kepada Tuhan Yesus Kristus yang masih memberikan kesehatan sehingga kita bisa beribadah Minggu pada 7 Juli 2024. Kami na maposo Cililitan ingin berbagi sukacita kepada seluruh jemaat GKPS Cililitan yang di mana prestasi kembali kami raih, yaitu dalam perlombaan se-GKPS Distrik 7 yang diadakan oleh na maposo GKPS Bogor pada tanggal 23, 29, dan 30 Juni 2024, yaitu Malas Uhur Cover Kompetisi dan juga Turnamen Futsal Bogor Championship. Puji Tuhan, na maposo GKPS Cililitan memperoleh juara 1 dalam Malas Uhur Kompetisi. Dan masih harus meraih kesuksesan, lebih semangat lagi teman-teman na maposo, dan kita meraih kejuaraan juara 4 untuk futsal GKPS Cililitan. Dan na maposo Cililitan juga mendapatkan best supporter dari turnamen tersebut. Terima kasih untuk seluruh na maposo ataupun abang kakak yang ikut hadir dalam perlombaan turnamen di GOR IPB Bogor. Kemudian kami juga mengucapkan terima kasih kepada pelatih kami, Bang Raja Girsang, yang mungkin tidak hadir di acara ibadah ini. Kami mengucapkan terima kasih kepada Bang Girsang yang telah melatih kami dan juga tetap setia melatih kami na maposo dalam dunia bidang olahraga. Kemudian, dan kami mengucapkan terima kasih kepada teman-teman na maposo yang atlet juga talent dalam perlombaan MCC dan juga BCC volume 4. Dan kami mengucapkan terima kasih kepada Inang Pembimbing yang terus mendukung kami dalam setiap program kami, dan juga kepada seluruh Bapak, Ibu, serta Inang Bapa ataupun Opung yang masih terus mendukung pelayanan kami di na maposo. Dan juga tidak lupa mengundang untuk seluruh na maposo untuk hadir dalam kegiatan program na maposo, terlebih untuk teman na maposo yang belum pernah ikut hadir dalam kegiatan olahraga. Dan dalam waktu dekat ini kami akan melakukan turnamen. Mohon untuk teman-teman na maposo bergabung di dalam futsal ataupun badminton. Kami ada jadwal rutin badminton di lantai 4, itu pada hari Kamis jam 6 sore. Untuk teman-teman boleh hadir, kita bersama-sama untuk melaksanakan kegiatan olahraga tersebut. Kemudian kami menginformasikan kembali bahwasannya pada bulan depan, bulan Agustus, pada tanggal 18 Agustus, hari Minggu, kami na maposo melakukan pesta dana Kuria GKPS Cililitan. Untuk teman-teman na maposo diharapkan kita dapat mengikuti latihan koor secara rutin hari Minggu dan hari Sabtu untuk dapat latihan koor untuk persiapan pesta dana. Dan juga kepada Bapak Inang, mohon bantuannya dalam mengizinkan kami untuk latihan agak sedikit pulang larut malam. Dan juga sangat ditunggu-tunggu untuk program kerja 2024, yaitu Cililitan Youth Fellowship yang akan diadakan di Lembang, Bandung, yang bertemakan He Changed Me. Yang besar harapan kami untuk seluruh teman-teman na maposo untuk mengikuti kegiatan besar ini, dan juga dipastikan kita akan seru-seruan bareng di sana. Dan kemudian nantinya pasti panitia Cililitan Youth Fellowship akan menawarkan berbagai seksi untuk pencarian uang, pencarian dana untuk berupa makanan ataupun berbentuk PO kaos. Nanti untuk teman-teman bisa diorder melalui seksi dana Cililitan Youth Fellowship. Dan untuk lebih detailnya kami persilahkan untuk kepada Yogi Munte selaku panitia inti Cililitan Youth Fellowship, waktu dan tempat kami persilahkan. Ya, shalom Bapak Inang hasoman na maposo. Selamat hari Minggu. Na parlu be sahali patut do hita mangkatahon tarima kasih bani Tuhan, halani holong pakon pasu-pasuni do boi use hita martumpu bani panorang sogot ni ari on ibagas na sehat-sehat. Dear patandahon diri lobei hanami, au Yogi Munte, selaku ketua untuk acara nami ai ma Cililitan Youth Fellowship, Bella sebagai wakil ketua, Olivia Girsang sebagai sekretaris, pakon Sela sebagai bendahara. Jadi hanami jongjong ijon sebagai perwakilan panitia Youth Fellowship, ai ma event na maposo na laho pamasaon nami bani tanggal 24 sampai 25 Agustus na marianan i Bandung, ai ma i Villa Padepokan Lembang. Tema kegiatan on ai ma He Changed Me, yang artinya Tuhan mengubah saya, yang diambil dari Efesus 4 ayat 14 sampai 15. Tujuan kegiatan on ai ma untuk menumbuhkan iman percaya na maposo GKPS Cililitan, sehingga segala hal yang kami lakukan merupakan cerminan dari kasih serta penyertaan Tuhan. Secara garis besar, kegiatan on ai ma ibadah, penampilan talenta pakon outbound atap pe fun game. Jadi hanami mangindo tonggo pakon dukungan nasiam orang tua nami, ase boi tongon acara nami on mardalan ibagas na dear. Jadi untuk hasoman nami pe na maposo, na dob aktif atap pe na baru bergabung, homa adik-adik nami na baru sidi, arap do uhur nami, ase boi tongon riap hita mandihuti acara on. Untuk pendaftaran ni domma boi langsung melalui Google Form na domma ibaen i grup atap pe barcode. Untuk biaya pendaftaran ni ai ma untuk pekerja 250, untuk pelajar atap pe non pekerja ai ma i 150.000. Jadi sahali nari arap do tumang uhur nami bani orang tua nami, ase boi tongon hanami na maposo nasiam lambin marsada ibagas Tuhan. Jadi ai ma na boi padas hanami. Tarima kasih ma. Shalom, horas. Ya, terima kasih kepada panitia inti. Boleh dipersilakan duduk. Kami juga mengundang untuk talent MCC untuk maju ke depan dan menyerahkan hadiah kepada PAMJ dan mempersembahkan pujian hasil aransemen. Terima kasih. Akhir kata, diatei tupa, terima kasih atas dukungan Bapak Inang serta teman-teman na maposo. Kiranya Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom. Iya. Terima kasih hubani niombah nami na maposo, terlebih hubani orang tua nami, hita haganup majelis, sonai homa hubani jemaat nami, na dob mendukung niombahta on. Memang ibere nami do tantangan. Kalau ikut perlombaan, harus meraih juara satu. Anggo lang juara sada, ya harus belajar lebih giat lagi. Setiap event lomba, sasaran kita juara sada. On minus menjadi juara opat. Ya, menurun. Kita harus rebut semua. Ai do pesan nami, pesan ni majelis hubani niombahta on. Halani ai hita haganupan. Adong do pe nongkan ai lomba ni sidea, on Cibubur penyelenggara. Distrik do tongku ma ai. Nakon ai itangar hanami, mohon maaf nini hubani orang tua. Agak dokah hanami mulak halani latihan. Ai garis bawahi hita ai. Tapi ihatahon hanami, kalau kalian latihan di gereja ini, jangan buka pintu, jangan keluar masuk. Halani aha? Ibuka pintu, suara sampai ke samping. Keluar masuk, ada hal-hal yang tidak kita inginkan. Harus disiplin. Anggo marlatih sidea i lantai tolu, ruang studi, studio, sekuat apapun tidak kedengaran keluar. Tapi lape dong isini ai, ai ma usahanta 2024 on. Jadi dukungan Bapa Inang niombah nami na maposo yang baru sidi. Ya, yang baru sidi. Lihat kakak-kakakmu ini. Ini sebentar lagi senior lah ini. Juniornya muncul. Sehingga GKPS Cililitan tidak krisis kader. Das holi hubani pimpinanni pe, sonai ma majelis na baru on. Kader semua yang berkualitas. Ai do da, berkarakter Kristen yang sejati. Margogoh ma nasiam, kompak lagi. Kalau latihan, latihan. Marguru-guru, marguru-guru. Ya, buat seperti itu. Terima kasih, ai ma hata nami. Mari berprestasi ke depan. Horas. Kuria Tuhanta, hita ma penjelasan warta jemaat bani panorang on. Na parlobei, parturunan pengakuan kuria. Siurunkon ma pengakuan bani keluarga Bapa Markus Saragi, Inang Sintua Bendi Purba, bani ari Minggu na laho roh, ai ma tanggal 14 bulan Juli 2024, sihut kaluar Minggu. Berikutni, minggu depanni, ai ma hubani keluarga Sintua Edi Jansen Saragi, Inang Boru Sinaga, bani ari Minggu tanggal 21 Juli 2024 i GKPS Cililitan. Na patoluhon, bani ari Minggu tanggal 28, ai ma hubani keluarga Bapa Sintua John Efrianto Sinaga, Inang Septari Saragi, tong i GKPS Cililitan on. Na berikutni, tanggal Minggu 4 Agustus 2024, hubani keluarga Sintua Erikson Saragi pakon Inang Betty Rohani Purba. Tontu hita mambahen pengakuan bani sabulan on pakon Agustus, ase persiapon hita panorangta tene. Sonai do hubani sektor-sektor na terkait, sonai do hubani keluarga. Na berikutni hubani hita majelis sermon hagoluhan bani ari Rabu tanggal 10 Juli 2024, ianan lantai 2 GKPS Cililitan. Sonai do hubani berikutni ari Rabu tanggal 17 Juli 2024, sektor hagoluhan, sermon hagoluhan do tong hita majelis acarani, ase idah hita ma panorangni ari Rabu 17 Juli 2024 pukul 17 atau jam 5, adong ijai hubani acara serah terima pendeta resort hubani pendeta resort na baru. Ase hubani hita majelis, persiapkon hita ma panorangta homa. Na berikutni hubani lansia. Ibadah kesegaran lansia GKPS Cililitan na ibahen i Bogor, ase patar hari Senin, martumpu nasiam i BKN jam 10. Anjaha sihut kebaktian on, markoordinasi lobei nasiam lansia untuk pasal ai tene. Sihut holi keluar kebaktian on, koordinasi nasiam martumpu. Bani seksi bapa, adong koran ma PA seksi bapa, hari Kamis tanggal 11 Juli 2024, GKPS Cililitan, ase hubanta haganup seksi bapa, bere hita panorangta mandihuti PA on tene. Masalah kita, ase roh kita hari Kamis on. Na berikutni, paduan suara seksi bapa, ase ingat nasiam jadwal-jadwal latihan. Na berikutni bani seksi inang, PA kita pelaksanaan bani hari Rabu tanggal 10 Juli pukul 17 WIB sampai jam 18 WIB. Ase bani nasiam haganup inang, dihuti nasiam ma tene. Na berikutni undangan humbani seksi panitia seminar ekonomi digital fashion show seksi inang. Siumbani bani tanggal 31 Agustus. Halani ai mulai sonari tene boi ma nasiam pengurus pakon seksi inang markoordinasi masalah ketentuan. Halani ketentuan ni adong piga-piga homa ibahen ijon tene persyaratan ni. Ase markoordinasi ma nasiam. Songon bani naposo, numa nongkan ai tangkas tangar hita, tontu ase boi hita be tonggo, bani naposo nami tetap tene kebersamaan. Anjaha bani nasiam haganupan ase mandihuti haganupan kegiatan-kegiatan ni seksi naposo na dob ibahen. Na berikutni hubani seksi sekolah minggu. Ibadah raya anak sekolah minggu di Pabel GKPS Distrik 7, semula rencana mulai tanggal 13 Juli 2024, untuk pelaksanaan ini menjadi tanggal 27 Juli, Sabtu, dibuka mulai jam 10 sampai selesai, tempat Taman Mini Indonesia Indah. Nah, berikutnya jadwal partonggoan tene. Saya di kita jadwal partonggoan. Maka mulai sektor sada, memang Inang Rubida Purba. Sektor dua, keluarga Bapak Sanas Hele. Di Pasar Siam sektor sada pakon dua, ai ma Marianan GKPS Cililitan. Sektor tolu, dirumani nama J Tondang Beru Sinaga. Alamat Bekasi Selatan. Sektor opat, dirumani keluarga Ramulia Simarmata Boru Purba, Kelapa Dua Wetan. Sektor lima, keluarga Inang Antaria Purba, Antaria Purba, Jalan Budi Dewi Sartika. Sektor onom, keluarga Edi Sarimatua, Negara ini Pinarati Taman Mini. Ase banta haganupan sektor-sektor, ase diat kita tene, roh di hita ma, di hita ma, pertemuan rumah tangga di sektor-sektor. Ai ma tingting penegasan banta sadari on, anjaha banta Bapa Inang haganupan, dob salosei holi kebaktian on, dan hita do parsahapon pengantar tugas bani pendeta resort, na sonari bani hita ase ulang tormulak tene, dan hita tongkin parsahapon bani panorang on. Ai ma penegasan warta jemaat banta bani panorang on, ase masuk hita ma bani tonggo. Martonggo ma hita. Tuhan Naibata, Bapa nami na marhabangsa i nagori atas. Puji-pujian pakon tarima kasih sombah nami hu Bamu tongon Tuhan ibagas panorang on. Na boi hanami tongon haganup juak-juakMu sonai age jemaatMu bani panorang on. Age pe ibagas kondisi na hurang dear iapok hanami bani panorang on. Tapi boi do hanami tongon Tuhan bere hanami panorang nami, na laho marsaor pakon hasoman nami, sonai do age tongon Tuhan, mamuji pasangapkon goranMu na mapansing in. Tuhan Naibata Bapa nami, domma itangar hanami tongon Tuhan, na sihol-sihol jaman nami ibagas na saminggu on, age pe ibagas na sabulan on. Haganupan in tongon Tuhan, na dob itangar hanami, bogei hanami, ase boi tongon Tuhan, idingat hanami panorang-panorang na sihol jaman nami haganupan in. Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih homa sombah nami hu Bamu tongon Tuhan. Domma tongon Tuhan na sebagai penerus ni kuriaMu, pemuda naposo nami nongkan ai, mambere piga-piga program, sonai do prestasi na dob dapot sidea tongon Tuhan. Ase haganupan in tongon Tuhan, bere Ham hubani sidea haganup naposo nami in, ase haganup menyadari bahwa sidea haganup madigut bergabung hubani naposo, na sihol mandalankon, mandihuti haganupan program-program, age latihan-latihan, age rencana-rencana na hulembang pe tongon Tuhan, age sonai hubani dana na sihol siparayakon sidea haganupan in tongon Tuhan. Tosok hanami hu Bamu, ase haganupan pe hanami tongon Tuhan jemaatMu sakuria, kuria on, ase haganup mandukung naposo nami in tongon Tuhan, na sebagai generasi nami, generasi ni penerus ni gerejaMu on tongon Tuhan, ase boi sidea tongon Tuhan, bahas hubani panorang boi dapot sidea haganupan in tongon Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, sonai do age bani orang tua nami lansia tongon Tuhan, na bahen partumpuan sidea patah, ase haganupan homa sidea orang tua nami lansia, bere Ham kesehatan bani sidea, bere Ham homa panorang bani sidea tongon Tuhan, na laho mandihuti haganupan. Tuhan Naibata Bapa nami, sonai age rencana-rencana ni kuriaMu na saminggu on, ai ma tongon Tuhan partonggoan i sektor-sektor rumah tangga. Ase ujur Ham hanami haganupan tongon Tuhan, anggota sektor masing-masing, na laho mandingati manrohi partumpuan. Age haganupan tongon Tuhan program-program kategorial seksi, seksi bapa, seksi ina, haganupan tongon Tuhan, mantusuk hanami. Ontos Bamu ma tongon haganupan in tongon Tuhan. Age age pargoluhan nami ibagas na saminggu on. Age pe tongon Tuhan, pansarian nami, horja-horja nami siganup ari, marpasu-pasu Ham tongon Tuhan. Bani haganupan tangan-tangan ni anggota jemaat-Mu bannami haganupan tongon Tuhan. Ase boi hanami tongon Tuhan, na laho marmalas ni uhur manjalohon in haganupan. Tuhan Naibata Bapa nami, tongkin nari tongon Tuhan, sihol tanganon nami ma hata-Mu, na ipadaskon ni juak-juak-Mu bannami pendeta nami, Pendeta JS. Ase tongon Tuhan, talar bannami, ase boi tongon iarusi hanami suruh-suruh nami tongon Tuhan, na surpuk do idop ni uhur-Mu hubannami haganup sada persada, keluarga lepas keluarga. Ontos hu-Bamu tongon Tuhan, ibagas Jesus Kristus, tonggo nami on padaskan nami hu-Bamu. Amin. Ham do batar-batar nami, batu gingging na toguh, janah magogoh. Diloan nami do tongtong goran-Mu. Paima itangah hita ambilan na ipadas ni Bapa Pendeta Juniaman Tawar Saragi, mambaen hita humbani Haleluya nomor 347, bait 1, 2 pakon 3. Psalmen 48 ayat 1 das hubani 15, songon on ma hata ni Naibata. Naibata do batar-batar bani huta Sion. Sada doding, psalm humbani ginompar ni si Korah. Na jenges manjujur hu Bamu, ai ma malas ni uhur sab tanoh on. Dolok Sion in daoh hapit utara, ai ma huta ni sada raja na bolon. Naibata ibagas rumahni patandahon dirini songon batar-batar. Tonggor ma, martumpu do raja-raja marsada ni uhur laho mandorab. Ijin ida sidea, longang ma sidea, anjaha bajoraon lanjar maporus. Godor-godor ma sidea ijai, mangaro songon naboru na laho tubuhan tua. Marhitei logou na hun haboltakan, irosaki Ham do kapal na hun Tarsis. Songon na dob binogei nami, sonai do ididah hanami bani huta ni Jahowa Sebaot, ibagas huta ni Naibatanta, na patotapkon ai ronsi sadokah ni dokahan. Idingat hanami do idop ni uhurMu, Ham Naibata, ibagas rumahMu. Songon goranMu, Ham Naibata, sonai do hamuliaonMu das hu ujung ni tanoh on. Gok hapintoron do tanganMu siamun. Marmalas ni uhur do dolog Sion, marolob-olob do boru Juda, halani panguhumionMu. Inggoti nasiam ma Sion, anjaha lioti nasiam ma. Bilangi nasiam ma manarani. Papangkei nasiam ma tembokni, bontas nasiam ma benteng-bentengni, ase boi ituri-turihon nasiam bani sonduh na mangihut. Tongon, Naibata on do Naibata ronsi sadokah ni dokahan, Ia do na manogu-nogu hita. Ai ma dasni. Horas ma hubanta haganupan, Bapa Inang. Haganupan na hinarga ni Tuhan. Ronsi 6 tahun hita riak di Resort Cililitan, dari sisi pelayanan pakon administrasi, marah nami parpudi mangidangi hita, halani martading hata sada do kanang di tongah hata. Kesempatan untuk bertemu pasti ada, halani pindah ke Depok kanan. Ada dulu pikir-pikir hita memang markantor di Depok, bahkan na marrumah di Depok, bahkan mar-KTP di Depok. Nah, jadi per tanggal 1 Juni 2004, Bapa Inang, mangkaluar SK nami untuk pindah ke Depok. Ganti nami ai ma Pendeta Rudiaman Saragih Sidauruk, jadi angka Sidauruk ma tong. Iya. Ai ma otik pamungkah parsahapanta, ni parsahapan ini kan. Iya, jadi andohar kebersamanta sadokah 6 tahun on, ya, membawa dampak positif hubanta haganupan. Andohar pelayanan nami selama 6 tahun, ai ma na tarbaen hanami, Bapa Inang, tidak lebih dari itu. Na tarhorjahon hanami do boi horjahon hanami, na tarbaen hanami do na boi baen hanami. Na tarbere hanami do na boi ibere hanami. Di luar itu, biarlah Tuhan na manggoki ai haganupan. Amin. Amin ma. Iya. Podas ni. Iya. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, masuk ma hita bani ambilanta. Bapa Inang, hita anggo husobut sada kota, pasti mintor adong do terbersit ibagas pikiranta tentang sesuatu yang unik dari kota itu. Tentang sesuatu ciri khas humbani kota ai, untuk mengingatkan kita tentang kota itu. Anggo pala hugoran kota Bogor, kita langsung ingat bahwa itu adalah kota hujan. Nah, anggo husobut Bandung, itu kota kembang. Kan ibotoh hita do ganupan. Anggo pala husobut Tebing Tinggi, anggo pala ma husobut Binjai. Wih, memang Depok. Oh. Kota Belimbing katanya Depok. Kota Belimbing. Tanjung Balai, Nang? Ikan, kerang, dohot Roger. Iya. Bahat dope. Artini haganupan kota-kota ai selalu ada julukan, selalu ada ciri khas untuk mengingatkan kita ada yang unik di kota itu. Sehingga anggo laho hita hu sada-sada kota ai, pasti tahu kita, boan oleh-oleh bangku. Ulang lupa lomang. Age pe sonari lomang i Tebing domma agak lain. Nah, anggo laho hu Bandung atau huja, pasti kita mau ase iboan oleh-oleh na berupa ciri khas humbani kota ai. Na pasti sahali nari, haganupan kota ada julukannya masing-masing, ciri khas masing-masing, keistimewaan masing-masing. Mengingatkan kita akan istimewanya itu kota. Nah, anggo dingat hita Raya, aha do anggo i Raya? Kota pelajar, ya, dulu kota pelajar. Sonari kota jeruk. Jeruk ni pe lang binoto homa, nini da, sihol barah ma be jeruk, tapi jeruk ni pe bahatan bah. Nah, Pare Sabungan? Ini baru Pare Sabungan. Lang adong agi, anu kali hajai. Lang adong. Anggo Sidikalang nini kopi kan. Nah, tapi aha pe ai selalu ada yang unik, selalu ada yang istimewa dari sebuah kota. Sehingga ambilan ibagas sadari on, sihol hita diingatkan tentang sebuah kota na luar biasa. Kota yang indah, kota yang memang hebat sekali. Ai ma kota Sion. Dan anggo isobut ma kota Sion, seharusnya terbersit dalam ingatan kita, songon nongkan na igorani hita, kota on, kota on, kota on, kita langsung tahu apa yang ada di sana. Sehingga bani panorang on anggo isobut ma kota Sion, sihol hita ipaingat tentang apa? Sebuah kota yang disebut dengan kota Allah. Sebuah kota yang disebut dengan kota suci. Kota sebagai benteng dan pusat peribadahan bani panorang ai. Mase gabe pusat peribadahan kota Sion bani panorang ai, Jerusalem bahkan Bapa Inang, halani ijai do ditempatkan tabut Allah, tabut perjanjian, sebagai lambang kehadiran Tuhan i tongah-tongah ni bangsa Israel na ijia. Sehingga keistimewaan ni Sion bukan hanya serta-merta karena keindahan, karena kehebatan, tapi pitah halani hadirnya Tuhan di Sion. Sion seng pitah gambar na Israel, tapi Sion juga adalah gambar simbolis hubanta Bapa Inang. Sion juga gambaran tentang Jerusalem na baru ai. Sion juga gambaran gereja kita. Sion juga gambaran do ai bahwa memang gereja bukan hanya gedungnya tapi orangnya, hita pe Sion do ai. Artini Sion ai ma lambang kehadiran Tuhan i tongah-tongah ni pargoluhonta. Istimewanya Sion adalah ketika Allah hadir di sana. Ai adong do Sion ijon? Lang marminggu, pas lang marminggu homa lai si Sion ra. Iya. Itu istimewanya. Artinya anggo berangkat dari simbol Sion Bapa Inang, naha do hita memahami bahwa haganupan gulmi ni goluhta, ija pe au marianan, itu adalah Sionku. Hadirnya Tuhan i tongah-tongah ni pargoluhonku. Istimewanya tempatku, gerejaku, lingkunganku, pelayananku, pekerjaanku, sekolahku, horjaku, istimewanya adalah ketika Tuhan ada di sana. Kehadiran Tuhan bani panorang ai i Sion, bani bangsa Israel, membawa dampak na luar biasa bani bangsa Israel pakon sekelilingni. Kehadiran Tuhan i Sion bani panorang ai mambaen Sion istimewa. Mambaen kota Sion ai menjadi sebuah hal yang membawa sukacita dan kegirangan hubani hasoman jolma na mangidah ai. Bahkan menjadi benteng yang kuat, tempat yang aman dan tempat yang nyaman bani panorang ai. Halani pahami sidea, ada Allah yang hadir di sana. I Sion do bani panorang ai Bapa Inang Allah hadir, memperkenalkan dirinya, menyatakan kemuliaannya. Sion ditetapkan sebagai pusat peribadahan bani panorang ai, ase sonaha, Sion mengingatkan kita, Bapa Inang hita haganupan, bahwa Allah hadir di tengah-tengahta, berkenan hadir i tongah-tongah ni pargoluhonta marsada-sada. Anggo memang sirsir do Naibata hadir i tongah-tongah ni pargoluhonta, dengan gambaran simbol Sion ai Bapa Inang, naha do hita sonari memaknai kehadiran Allah dalam hidup. Domu bani topik mingguanta bani panorang on Bapa Inang, isobut do sonaha hita ase Sionta on, baen hita Naibata na gabe batar-batar. Halani bahat do homa i tongah-tongah ni pargoluhonta on yang menyerang Sion kita. Tempat kita bekerja, melayani, mangidangi, Sion kita semua itu. Banyak na sihol mangagou, banyak na sihol menghancurkan. Isobut bani teksta on, raja-raja, para penguasa berkumpul untuk menghancurkan. Tapi na tarida do bani teksta na ibasa hita nongkan, sada pe lang adong kekuatan apapun yang bisa menghantam itu Sion. Halani adong ijai Raja segala raja, ai ma Tuhan Naibata. Sehingga kekuatan apapun ternyata lang adong na boi menghancurkan kota Sion, halani Allah hadir di sana. Bapa Inang hita haganupan, isobut bani teksta on, Naibata do na manogu-nogu. Bahkan Allah akan menegakkan kita kembali. Age pe buei paruntolon, buei hamaholon na idompakkon hita bani goluh on. Bapa Inang, bukankah i tongah-tongah ni goluhta banyak penguasa, pemimpin dunia, rosuh-rosuh ni dunia on na sihol mangago hita, na sihol menghancurkan kita. Bahkan digambarhon do ai songon kapal yang di Tarsis, yang dihantam oleh badai besar, angin timur bani panorang ai, yang bisa mematahkan itu kapal, yang bisa membolak-balikkan, memporak-porandakan itu kapal. Bukankah badai ini menghadapi pargoluhonta sonari, Bapa Inang? Bahkan rumah tangga kita haganupan diterjang badai yang luar biasa. Ada rumah tangga yang rapuh, ada anak-anak yang rapuh, adong suami istri yang sangat rapuh. Kerapuhan itu sekarang sedang terjadi, Bapa Inang. Hempasan teknologi yang luar biasa mambahen niombahta pe sonari rapuh. Rapuh sekali. Tidak suka tantangan. Maunya yang enak-enak saja, maunya yang instan-instan saja, instant culture. Itu yang terjadi sekarang, Bapa Inang. Anak kita sekarang mentalnya bukan mental pejuang, tapi mental. Nah, terus kita mah. Marosuh do hita hal itu terjadi, lang adong na marosuh hita, Bapa Inang. Tapi bani teksta bani panorang on, bani haganupan na terjadi bani goluhta, siapapun yang mau menghantam kita, menyerang kita, naha pe badai na mandok ini dompakon hita bani goluh on, Allah siap sirsir untuk menegakkan kita kembali. Patoguhkon hita ase boi hita berdiri tegak menerjang badai apapun i tongah-tongah ni dunia on. Sungkun-sungkun hubanta, sudahkah Tuhan ibaen hita na gabe batar-batar bani goluhta? Ia do na gabe benteng banta? Benteng i tongah-tongah ni pargoluhan on adalah tempat yang aman, tempat perlindungan, tempat yang bisa kita sebut sebagai safe house, tempat yang aman. I tongah-tongah ni pargoluhonta, anggo laho hita bani hierarki Maslow, itu rasa aman itu tingkat nomor 2. Setelah kita memiliki semuanya secara fisiologis, mungkin pakaian, makanan, pekerjaan, haganupan setelah kita peroleh, ternyata orang sangat membutuhkan yang namanya keamanan. Banyak orang berusaha untuk melakukan sonaha ase aman haganupan. Tapi ternyata semuanya tidak membawa haganupan ai songon aha do, songon leto bombom ge. Halo, iponopkon uluni, tarida ihurni. Nai ma, nai ma hita na marponop i tongah-tongah ni dunia on, songon leto bombom ai. Iagakon hita do domma aman hita. Ternyata belum, pitah uluni das isurukkon. Tapi na legan, masih banyak hal, Bapa Inang, i tongah-tongah ni goluhta on na mambikin hita sonai. Kita butuh rasa aman sekarang. Kita butuh kenyamanan bani panorang on. Ija do dapot hita ai? Dengan derasnya teknologi sekarang, amankah kita? Belum juga. Tenangkah kita dengan na taridah banta bani panorang on, age na maposot haganupan? Tidak juga. Idah hita sonaha fenomena sonari tentang strawberry generasi pakon durian generasi, menghasilkan generasi-generasi yang memang benar-benar rapuh sekali, generasi yang lembek, generasi yang tidak tahan untuk berjuang, generasi yang bani panorang on bahatan haganupan diproteksi orang tua secara luar biasa. Haganupan serba orang tua. Mereka tidak punya inisiatif sama sekali. On ma dunianta sonari, Bapa Inang. Badai ini tongah-tongah ni goluhta. Kita biarkankah ini? Tidak seharusnya. Halani Bapa Inang, naha do hita sian mangajarhon, manjadihon Naibata na gabe batar-batar, na gabe benteng na toguh. Jangan keluar dari benteng ini. Jangan-jangan na sedang i luar benteng Allah aku ini, sehingga aku merasa ketakutan, khawatir, gobir bani goluh on, sehingga masuklah kepada benteng Allah, batar-batar na toguh ai, ijai do safe house yang sesungguhnya. Lebih baik di sini, rumah kita sendiri, itu kata God Bless. Tapi sonai ma homa age pengakuanta bani panorang on, lebih baik di sini bersama Tuhan. Lebih baik daripada 1000 hari di tempat lain. Sonai do nang pargoluhonta. Bapa Inang, on ma dilo-dilo hubanta bani topik mingguanta bani panorang on. Ase haganupan hita mambahen Naibata na gabe batar-batar, gabe benteng na toguh i tongah-tongah ni goluhta on. Sehingga orang-orang yang membuat Allah menjadi benteng hidupnya, ada empat hal na maningon ipatuduhkon bani goluhni. Na parlobei, ayat 10 mangkatahon, sonaha hita ase tongtong mardingat haganupan idop ni uhur Naibata. Mengingat-ingatlah akan kasih setia Tuhan. Jangan lupa, halak na mambaen Naibata gabe batar-batar bani, ai ma orang yang senantiasa mengingat haganupan idop ni uhur Naibata bani, yang sudah begitu luar biasa banyak sebenarnya bani goluh on. Tidak ada seorang pun yang kita berkata dalam hati, bahkan kepada orang-orang, bahwa goluhni tidak diberkati Tuhan, bahwa hidupnya tidak berjalan dalam kasih setia Tuhan. Tapi mari inang, bapa, ingat ma, jangan menjadi pelupa. Gati hita lupa bahwa memang itu pardalanan ni goluhta on adalah pardalanan hanya karena kasih setia Tuhan semata. Tidak dapat ini di manusia, kita hanya dapat di dalam Tuhan. Bapa inang, ai ma dilo-dilo na parlobei hubanta. Orang yang membuat Allah jadi benteng gabe batar-batar dalam hidupnya, bahwa dia akan senantiasa mengingat kasih setia Tuhan. Das hambani panorang on, bapa inang, age hubani orang tua nami lansia, semua hanya karena kasih setia Tuhan semata. Na paduahon, orang yang membuat Allah menjadi benteng hidupnya ai ma, ayat 11, marolop-olop ma, marsorak-sorak ma, bersukacitalah dan bersorak-sorailah. Bani haganupan na domma ididah ham, idingat ham, ibilangi ham haganupan pambahenan Naibata bani goluhmu, itu mendorong kita, memotivasi kita untuk bersorak-sorai, bersukacita di dalam Tuhan. Tongon adong do badai ialami hita, ada pergumulan yang kita alami, bapa inang, adong mungkin parnaboriton atap aha pe goranni ai. Apostel Paulus menggambarkan itu sebagai duri dalam daging ambilanta bani partonggoan. Gati hita gabe lang boi bersukacita, bersorak-sorai karena fokus kita hanya pada durinya. Ada duri dalam daging, semua kita ini memiliki duri dalam daging. Tapi sahali nari, bapa inang, dilo-dilo hubanta bani panorang on, Apostel Paulus mangkatahon, dom hubani ambilan ari Jumat ai, cukuplah kasih karunia bagimu. Sungkup do idop ni uhurhu bam. Halani anggo sungkup do idop ni uhur Naibata banta haganupan, bersorak-sorailah, bergembiralah, bersukacitalah, bapa inang, bani goluhmu. Boi ham bersukacita dan bersorak-sorai ketika kembali ke nomor 1 tadi, mengingat haganupan pambahenan idop ni uhur kasih setia Tuhan na dong bamu. Na patoluhon, orang yang membuat Allah jadi benteng batar-batar bani, ai ma ayat 14. Kewajiban kita adalah menceritakan. Menceritakan haganupan ai hubani sundut na laho roh, hubani generasi yang berikut ini, hubani niombahta haganupan, ceritakan ini, bapa inang. Bagaimana hebatnya Tuhan kita, anggo Ia ma na gabe batar-batar banta. Turi-turiakon hita ai, bapa inang, mamahkon hita haganupan ai, bahwa Tuhan kita hebat, Tuhan kita luar biasa. Jangan ada yang terputus mata rantai i tongah-tongah ni goluhta on untuk menceritakan perbuatan hebat Tuhan i tongah-tongah ni goluhta on. Sungkun-sungkun hubanta sonari. Apa yang mau kita wariskan kepada generasi kita? Aha do na iwariskon ham, bapa inang, hubani generasimu? Rekening gendut kah? Tano do? Mobil? Aha do deba? Cukupkah itu? Seharusnya tidak. Boi do iwariskon ai, boi. Gak ada yang salah mewariskan itu. Tapi biasani lang parohkon damai sejahtera. Bisa juga mendatangkan partinggilan. Sehingga mari wariskan apa itu, bapa inang? Hal-hal yang baik, domu hubani ambilanta bani panorang on. Ceritakanlah bahwa memang Tuhan itu adalah batar-batar benteng na toguh. Ai do has. Sehingga generasi kita adalah generasi yang unggul, generasi yang tangguh, dan generasi yang kuat menghadapi badai apapun i tongah-tongah ni pargoluhonta on, yang hari ke hari bukan semakin gampang, tapi semakin sulit. Na paopatkon, orang yang membuat Allah gabe benteng batar-batar bani ai ma menjadikan Tuhan jadi pemimpin na manogu-nogu ia sadokah ni dokahni. Ia do Naibata na sadokah ni dokahni, na manogu-nogu hita, mambobai hita, yang memimpin kita bani pardalanan ni goluhta on. Anggo Ia ma na mambobai hita. Dialah pemimpin kita. Bapa inang hita haganupan, Sion kita di mana pun itu akan menjadi lambang hadirnya Tuhan bani goluh on. Halak na mangidah kita akan tercengang-cengang. akan heran, halani aha, luar biasa ini inang, luar biasa ini bapa. Begitu hebatnya badai dalam hidupnya, tapi dia tetap bisa menghadirkan wajah Allah i tongah-tongah ni goluhni. Dia bisa menghadirkan wajah Allah i tongah-tongah ni pelayananni, i tongah-tongah ni pekerjaanni, bahkan di mana pun dia berada. Hidup kita bukan sepi dari badai, tidak pernah sepi dari pergumulan, tidak pernah sepi dari persoalan. Selalu itu ada, Bapa Inang. Tapi naha do ham, ase tetap songon na bani Sion na ijia, Naibata do batar-batar ni sidea. Hita pe, baik hita ma, Sionta on, rumah tanggamu, gerejanta on, dunia kerja kita, dunia pelayanan kita, dunia bisnis kita, haganupan ai, kesimpulan yang harus kita ambil, Naibata do batar-batar nami. Selamat mambaen Naibata na gabe batar-batar, Bapa Inang, sehingga hidup kita bisa menjadi berkat bagi orang lain. Martonggo ma hita. Bapa nami na i surga, tarima kasih ma Tuhan bani hatamu, na paingatkon hanami, ase tongtong hanami Tuhan, mambaen Ham na gabe batar-batar bannami, tempat perlindungan yang aman, tempat na boi hanami mengalami damai sejahtera na humbamu. Tongon Tuhan, buei do keadaan nami i tongah-tongah ni dunia on, hamaholon, persoalan, pergumulan, badai na mandorab pargoluhon nami. Gati hanami Tuhan sipata lari untuk mencari keselamatan lain i luar Ham. Tapi bani panorang on Tuhan, domma iajari Ham hanami, ipodahi Ham hanami, ase aha pe na masa na idompakkon hanami bani goluh on Tuhan, totap hanami mambaen Ham na gabe batar-batar nami. Ajari Ham hanami Tuhan, untuk selalu mengingat kasih setia Tuhan, janah boi marturi-turiankon in haganupan hubani ginompar nami na sihol roh. Ase Ham ma tongon na mambobai hanami, Ham ma tongon Tuhan yang memimpin kami bani pardalanan ni goluh nami on. Lang adong kuasa na legan Tuhan, na boi iandalhon hanami, na boi na gabe pangajaman nami bani goluh on. Tapi Ham ma Tuhan na tongtong mangajari hanami, mamparmaloi hanami, ase pitah Ham ma haluahon nami, pitah Ham ma homa age sijolomon nami bani na mandalani pargoluhon on. Ham Bapa na i surga, bani panorang on Tuhan, sihol hanami martonggo hubani kuriamu, na ibagas pemulihan ampa rawat jalan bani panorang on. Ai ma hubani Bapa Paber Simarmata, Bapa Milton Aritonang, Inang Sintua Abina boru Saragih, Bapa Tuahman Pasaribu, Bapa Marsen Sinaga, Bapa Sintua Jan Winer Sinaga, Inang Adelina Sirait pakon Iwan Aritonang. Ham Bapa na i surga, satonggo hanami hubamu Tuhan, mangondoskon haganupan hinaholongan ni uhur nami on. Tarolos ma Ham roh Tuhan laho mangondoskon, mansolukkon pemulihan na humbamu hubani haganupan hasoman nami on. Ase pulih ma sidea Tuhan, marhitei tanganmu na gok hamalumon in. Ham do panambari na gogoh, panambari na bingking. Halani ai Bapa, pasu-pasu Ham ma tambar na ipake sidea. Pasu-pasu Ham ma age haganupan proses pemulihan na idalani sidea. Hiteimu ma in, mambere hamalumon na sempurna hubani haganupan hinaholongan ni uhur nami on. Itonggohon hanami homa Tuhan, age haganupan hanami kuriamu, na bani panorang on riap ijon, martumpu, mamuji Ham, pasangapkon goranmu, lambin marpasu-pasu ma Ham Tuhan, bani pargoluhon nami marsada-sada. Pasu-pasu Ham hanami, pasu-pasu Ham horja nami, rumah tangga nami, aha pe na ihorjahon ni tangan nami Tuhan, marpasu-pasu Ham. Haganupan in parhiteianmu ma in, laho pasautkon rosuhmu i tongah-tongah ni pargoluhon nami. Tarima kasih ma sombah nami Bamu Tuhan. Ibagas Jesus Kristus na dob manasap dosa nami, jalo Ham ma tonggo nami. Amin. Sihol ma hita mangondoskon galanganta. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 2 Musa 35 ayat 5. Patumpu hanima ma humbannima galangan hubani Jahowa. Barang ise na rosuh uhurni, iboban ma galangan hubani Jahowa. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Bapa inang hita haganupan, bani panorang on sihol hita manjalo horja banggal na pansing, ase pasirsir hita dirinta, janah ipatugah hanami hun lobei on, hubani nasiam na lape manaksihon haporsayaon, pakon na sedang ibagas penyiasatan, lang pala dihut manjalo horja banggal na pansing on, tapi soh ma hita i tempat, paima itutup hita holi ibadahta. Dear Bapa inang, pasirsir hita unduk uhurta, paunduk hita uhurta marsada-sada, na bere panorang hubanta untuk saat teduh. Mandoding hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 97 bait 1. Hita ganupan na hinarga ni Naibata, iparsinta hita sonari manjalo parpadanan na pansing in. Halani ai ningon tangkas do hubanta pasal horja banggal na pansing in ronsi aha do ulihta hunjin. Ipasirsir Naibata do haluahon ampa sasapan ni dosa halani palanggaronta bani titah pakon hata ni Naibata, marhitei pakophopon ni Tuhan Jesus Kristus. Ganup halak na manolsoli dosani, janah na ra paubah uhurni, anjaha na sirsir manjalo sipanganon ampa siinumon na pansing in, parrupei do bani haluahon ampa sasapan ni dosa ibagas Tuhan Jesus Kristus. Iakui hita do na gok dosa ampa hahurangan do hita i lobei ni Naibata ampa hasoman jolma. Humbani dirinta sandiri gok hahurangan do hita, janah patut homa uhumon ni Naibata. Domu hujin ihasiholi hita do idop ni uhur ampa sasapan ni dosa humbani Tuhanta. Ase roh ma hita hubani Tuhanta, ibagas toruh ampa borsih ni uhur. Halani ai pareksa hita ma hadirionta i lobei ni Tuhan in, marhitei na mambere balos bani sungkun-sungkun on, riap ma hita jongjong. Iparhatongon uhurmu do pardosa ham humbani partubuhmu, ampa marhitei panlanggaronmu bani titah pakon hata ni Naibata, anjaha patut hona uhum ham marhiteihon ni ai, iparhatongon uhurmu do. Tongon do ihoruhon janah isolsoli uhurmu dosamu ai, anjaha tongon do ipindo ham sonari maluah ham humbani dosamu ai, tongon do. Ihaporsayai ham do Tuhan Jesus Kristus na dob roh hu tanoh on paluahkon pardosa, Ia na dob matei ampa mulak manggoluh manghophop ham, mamorsan janah manasap dosamu, ihaporsayai ham do. Ihaporsayai ham do ruti pakon anggur na bani parpadanan na pansing in, in ma na gabe parhitean ni daging pakon daroh ni Tuhan Jesus, ihaporsayai ham do. Ra do ham mangkagoluhkon hasasapan ni dosa na dob ibere Tuhan Jesus hubamu, marhitei na mangkagoluhkon goluh na baru, ra do ham mardear pakon halak na manunsahi uhurmu, ra do ham manasap dosa ni hasoman na mardosa hubamu, ra do ham. Anggo sonai, dear ma ganup hita mansopotkon dosanta, dosa dompak Tuhan Naibata. Dosa dompak keluarga ampa hasoman. Dosa dompak ganupan na tinompa. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, marhitei Jesus Kristus Sipaluah hanami, iparhatongon hanami pardosa do hanami humbani partubuhnami nari, ampa marhitei panlanggaronnami bani hatamu. Na talup do hona uhummu hanami sonari pakon magira, porini ibaloskon Ham romban humbani dosanami ai. Tapi halani banggal ni idop pakon holong ni ateimu, ibagas Tuhan Jesus Kristus na bineremu manghophop hanami, ai do mambahen roh hanami mangindo hu Bamu. Maidop ma uhurmu bannami, jalo Ham ma hanami, sasap Ham ma dosanami. Bere Ham ma Tonduymu na pansing in bannami, ase margogoh janah monang hanami manaluhon sagala dosa, pakon mangkorjahon na romban hubani harosuh ni uhurmu sadokah goluhnami. Amen. Ase nasiam na mansopotkon dosa nasiam, anjaha na horahan bani idop ni uhur ni Naibata, sai ondos ma bani nasiam na hinaporsayaon nasiam ai, anjaha mangunsagahkon hata ni Tuhan Jesus, huluarhon ma hata on bani nasiam. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, tenger ma uhur nasiam, domma sasap haganup dosa nasiam. Riap hita mangkatahon amen. Amen. Hundul ma nasiam, mandoding hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 100, bait 1 pakon 2. Jongjong hita ma uhurta, mardingat tonah pakon manangihon hata ni Tuhan Jesus bani na pasirsirhon parpadanan na pansing in. Ibuat Tuhan Jesus ma ruti borngin in sanggah na hona partahian Ia. Itogihon ma ai, ibere hubani susianNi, irik ihatahon: Jalo nasiam ma anjaha pangan ma. DagingKu do in na binerehon pakon nasiam. Nasiam ma sonin gabe. Mangan panginuman in, ihatahon ma tarima kasih, ihatahon ma dompak sidea: Jalo nasiam ma, ijalo ma nasiam manginum hunjin. Ai panginuman on padan na baru do on marhitei darohKu, na diluduskon pakon nasiam. Bahen nasiam ma sonin gabe. Ase roh ma nasiam, dai anjaha tongor nasiam ma dear layak ni Jahowa, martuah ma sagala na martenger ni uhur Bani. Riap ma hita jongjong. Ihatahon Tuhan Jesus Kristus. Jalo ham ma anjaha inum ham ma, darohku do in, na iduruskon mangkopkop nasiam bahen hasasapan dosa nasiam. In ma manramotkon pakon na patotapkon uhurmu mangkaporsayaiSi, ase bamu hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amin. Mandoding hita. Mandoding use hita humbani Haleluya nomor 149, bait 1 pakon 2. Dodingkon hita use bait 1. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami parholong ni atei ampa paridop ni uhur. Ipuji janah ipasangap hanami do Ham halani idop ni uhur ampa dear ni layakMu na dob ijalo hanami. Domma ihongkop Ham hanami, janah isasap Ham dosa nami. Gabe manggoluh hanami ibagas idop ni uhurMu in. Pabayu Ham ma hanami mandalani ari-ari ni goluh nami. Ase margogoh janah marhamonangan hanami mangkorjahon harosuh ni uhurMu. Patotap Ham ma haporsayaon ampa pangarapan nami hu Bamu. Ase margogoh hanami pasangapkon Ham sadokah goluh nami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani haluahon ampa pasu-pasuMu na dob ondos huban nami. Ijon igalangkon hanami do diri nami pakon buah ni horja nami, gabe tanda ni tarima kasih nami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangan nami on, gabe parhiteanMu padoraskon horja i kuriaMu. Lambin pasu-pasu Ham ma goluh ampa horja nami pakon sinadongan nami, bahen hasangapon ni goranMu. Ibagas Kristus Jesus Sipaluah hanami. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogoh ni in. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam. Hinsah ma ibagas Tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Horas ma banta haganupan, selamat hari Minggu. Jadi ilanjutkon hita acarata, halani nongkan domma ipatugah bahwa sadari on baen hita do hata mambaen partadingan hu kuriata on, ai ma pendetata, Pendeta Juniaman Tawar. Jadi unang lobei langsung keluar hita, holi ma hita marsalam tene. Jadi hubaen nasiam majelis sektor opat, ase igeser lobei on tene. Ya. Pakon hasoman nami ase boi Sintua Edi, kursi pa. Kursi, kursi. Geser, geser, geser. Kursi, kursi opat, opat. Kepala. Kursi, tambah kursi. Tambah. Lima. Lima. Dua nai, dua nai. Dua nai, dua. Ya, jadi hubaen nasiam keluarga ni pendeta nami, ase ibaen nami i lobei nasiam hundul tene. Ya, jadi holi baen hita, sebenarnya lang kata perpisahan, ucapan terima kasih do goran ni on. Holi imulai hubani seksi-seksi. Na parlobei ma i sekolah minggu, na maposo, dob konsi ai inang, dob konsi ai bapa, dob konsi ai orang tua nami na lansia, dob konsi ai holi mewakili majelis, dob konsi ai holi atap ise hita na sihol mangkatahon tarima kasih, dob konsi ai holi terakhir itutup PMJ, dob konsi ai holi mangampu ma atap pe iberehon ai panorang hubani pendeta, keluarga pendeta resort. Sonai ma, terima kasih. Ya, jadi hubani ade nami niombah ni Pak Pendeta ase hu lobei ma nasiam. Ai dia sidea, i atas dia ka. Hah? Ya, alani niombah lagi kebaktian i atas tene. Raymond, Raymond, ya. Ya, hubani nasiam nangkin ai domma ipatuduhkon nami, na parlobei ma holi ai hubani seksi sekolah minggu. Dob konsi ai hubani na maposo, dob konsi ai hubani inang, dob konsi ai hubani bapa, dob konsi ai hubani lansia, dob konsi ai holi hubani mewakili majelis, dob konsi ai holi atap dong hita na sihol mangkatahon terima kasih, dob konsi ai holi tutup PMJ, dob konsi ai serahkon hita hubani keluarga Bapak Pendetanta. Nai ma ibaen hita urutanni. Ya, jadi songon na domma ipatugah, janah ipatugah Bapak Pendeta homa, memang sidea pindah hu Depok. Sebenarnya SK ni ai ma tanggal 1 Juni. Jadi sadari on ma secara administrasi sidea melayani i kurianta GKPS Cililitan on, tapi bukan berarti lang hujon holi, dong do holi panorang ni tong, boi sidea tong riap pakon hita melayani i kurianta on. Jadi sonai ma dokah ni sidea, nangkin ai domma ipatugah pendetanta, 6 tahun melayani i kurianta on, mungkin dong, ya, kesan-kesan yang terbaik. Jadi sonari ibere hanami ma panorang hubani nasiam sekolah minggu. Dicoba, dicoba. Jadi ase tenang hita hundul tene. Jadi hubanta ase tenang hundul hita. Ya, salinai pangidohon hanami hubanta ase tenang hita hundul. Ya, terima kasih. Paima marsahap hanami, mungkin idilo hanami haganup hasoman pengurus pakon guru sekolah minggu, ase rup hita marsahap jongjong i lobei. Terima kasih. Semua, ya udahlah. Horas banta haganupan. Horas. Kita berharap kita meninggalkan kesan yang baik juga untuk Bapak Pendeta dan keluarga.